аплодисментына шындамам. Уку йортында бында конкурс ел һайын ойыштырыла. Быйылгы сарала 6 сибәркәй төрле турдар аша үтеп, Һылыукай тажы өсөн көрәште. Кызлар Мин йондыҙ ярышында үҙҙәре менән таныштырҙы, шөғөлдәре, ҡыҙыҡһыныуҙары тураһында һөйләне. Жюри ярышыусыларҙың матурлыҡ хаҡындағы белемдәрен дә тикшерҙе, ижади һәләттәренә иғтибар итте. Ергәрҙә политизм йомшаҡтар күрергә мөмкин. Беҙ уйлап уйланыҡ та, уларға икенсе һулыш бирергә булды. Иң һуңғы этапта студенткаларҙың ҡул аҫтындағы материалдарҙан, атап әйткәндәй фольга яки ҡағыҙҙан ябай булмаған образдар тыуҙырыуы бик ҡыҙыҡлы булды. В колледже искусств учатся именно будущие артисты. Сибай сәнғәт колледжында буласаҡ артисттар, рәссамдар, хореографтар белем ала. Шуға күрә ҡыҙҙар тышҡы матурлығы менән генә түгел, күңелдәренең ижади матурлығы менән дә алдырҙы. Уларҙың һәр ҡайһыһы ярышҡа ныҡлы әҙерләнгән. Конкурс һәр ваҡыттағыса юғары кимәлдә ойошторолдо. Әйтергә кәрәк, бында сараларҙы уҙғара беләләр. Һылыуҡайҙарҙың һәр ҡайһыһы талантлы, сағыу, әммә конкурс булғас еңеүсе берәү генә була. Конкурстың бөтә турҙарын уңышлы үтеп, сәнғәт колледжы Һылыуҡайы исеменә Наҙгөл Ултыраҡова лайыҡ булды. Дилбәр Султангилдина, Йомагилде Гарашов, Любовь Карпова, яңылыҡтар өсөн.